Дуна-Хьаьжа бохуш хилла Шелахь. Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, иза шен бӀаьрги а вайна, тӀаккха шен бӀаьрги а вайна, цунна къамеле ла а дегӀна, стаг хилла иза. Хьаьжин мурид хилла иза. Делан дика лай хилла иза. Аша Дуна-Хьаьжах лаьцна цхьа къамел хезира суна, амма и къамел суна Жамилас даш хезна дац, кхечо даш хезна. Дуна-Хьаьжах лаьцна. Иза хӀора пӀераскан дийнахь аьлча санна, хьажа волчу воьдуш хиллера. Цу заманчохь мела дӀа а эгӀар дукха а долуша, эццахь хьажас аьлла хиллера, цунга Дала къайле цӀа йойла цунна, ша хьо волчу дӀаваллалц кхин ша волчу хьан ма воьллахь. И цӀа а сецна, иштта сагатташ Дуна-Хьаьжа а волуш, цхьа гӀа яьллачу хенахь хьажа, Дала къайле цӀа йойла, хьакхечира. Цунна хӀума а ца олуша, цӀийнан тӀехьа а ваьлла, даьккхина дӀадуьттина лаьтташ дечиг дара, яьккхина дӀатоьхна лаьтташ йол яра хьаькхна. Дахнийн хьалха ялта а дара, массо а хӀума шен низамехь, шен барамехь лаьтташ дара. Эццахь элира бахара хьажас, Дала къайле цӀа йойла цунна: «Доьзал маца баш, даьхни маца даш? Дела хьахочуьнга зикар лелаш ву со бохуш, малхбале, малхбузе кхаччалц хьо волавелла лелар шен тӀарикъат дац хьуна», — элира цо. Доьзал маца баш, даьхни маца даш? Тахана и доьзал-м вайна тӀехь бай, вай къахьега дезаш, вай рицкъ даккха дезаш, вай царна яа езаш. Хьанал къахьега а дезаш вай. Даьхни далахь, даьхни вайна тӀехь ма ду иза. И шадолу мо а кхоьссина. Со зикаре лелаш ву, со Дела хьахочуьнгахь ву бохуш хьо лела, хьайна хьалха йиллинарг мерзиг яа а юуш. Хьуьллара хьан доьзал а ахь юуш йолу йоӀ-м йоцуш Ӏаш хуьлу. И йоцуш Ӏаш хуьлу уьш. Хьалхалера къонахий муха хилла хьуна аьлча, оцу шен доьзална чохь яа йоцуш йолу-м арахь йоуш ца хилла-кх цара. ТӀаккха иза-м хьарам ду бохург дац иза, яа, чохь яцахь хьуна яа хьарам ду боху маьӀна дац цунна. Делахь, ша лардан дезаш долу хӀума ду-кх цо цигахь самоеш дерг.